Todos los días se aprende algo nuevo y resulta que por más experiencia que tengamos siempre nos van a sorprender algunas motos con algo nuevo. Amigos, ¿cómo están? Buen día. Bueno, hoy tengo un caso muy raro. Este tipo de casos son los que nos vuelan la cabeza a veces. Tengo una motocicleta con un sonido muy extraño, como un sonido de arrastre, un sonido feo a la hora de prender. Esto pasa solo cuando está fría. Una vez que la moto se calienta, la moto queda completamente normal, se queda quedita, no suena absolutamente nada, ni siquiera ruido de válvulas. Entonces me tiene pensando qué puede ser. Podríamos aculpar a tema de lubricación en primera instancia, pero generalmente cuando alguna pieza está mala y cuando falta lubricación suena siempre. Entonces estamos pensando a ver qué onda. La moto en cuestión está bastante sucia porque recién me la traen y estoy haciendo las pruebas respectivas para ver si es que realmente hace lo que hace. Ahorita estamos en la mañana. Ayer me dejó el cliente, pero ayer como estaba caliente no hacía absolutamente nada. Pero hoy ya como amaneció fría, entonces quiero que escuchen. El ruido de fondo, bueno, es de una fábrica cercana, no lo podemos evitar, así es que vamos a acostumbrar. Y bueno, ahí está un poco más caliente, pero ya no suena absolutamente nada. Solo hay ruido de motor, nítido. Ni ruido de válvulas, ni arrastre, ni golpe, ni nada. Estamos hablando de los 10 minutos prendido. Entonces eso es lo que nos está volando la cabeza ahorita, porque no tiene sentido lo que hace. Y si fuera algún componente de mal estado, pues créanme que hiciera ruido siempre. Incluso al calentarse gana holgura y comienza a hacer un ruido peor. Pero en este caso al calentarse, pues ya deja de hacer ruido. Entonces inmediatamente no nos queda más de otra que abrir la cabeza, porque ahí notamos el ruido. Abrir la cabeza de fuerza y realmente ver qué es lo que tiene ahí. Ok, en una motocicleta cadenera este es el tiempo de motor. Alineado los dos puntos aquí, las levas completamente hacia abajo y el punto de tiempo aquí. Ojalá se pueda apreciar ahí. Un poquito movido. Ahí. ¿Sí ve? Listo, ese es el tiempo de motor. Entonces ahí ya procedemos a sacar el árbol de levas para checar qué es lo que está pasando, porque aparentemente todavía no nos encontramos nada. Rebabas de limalla, tampoco salió en salió el aceite bastante limpio. Así es que vamos a alzar esto para ver si nos encontramos con algo. Tenemos que desarmar obligatoriamente toda esta parte. El pistón lo tenemos que dejar dentro del cilindro, ya que por el efecto de la descompresión los empaques se mueven y a la hora de volver a apretar obviamente va a quedar fugando aceite por ahí, entonces de ley tenemos que alzar todo. Y como quien vamos checando. Hasta ahorita no nos encontramos absolutamente nada, no hay señal de desgaste. Aquí vemos una especie de arrastre. ¿Qué es lo que puede estar causando? Es que uno de los rodillos del árbol de levas esté malo. Checamos este de aquí, tiene bastante fuga, pero el de acá abajo no tiene fuga. Aquí sí tenemos desgaste en la punta del árbol de levas. Vamos a checar esto de acá. Desgaste en los balancines, no, tal vez en el propio eje. Este rodillo tenemos bastante fuga. Ahorita ya moviéndolo no tiene muy buena precisión. Más sin embargo, este rodillo de aquí está por ver. Nos toca sacar esto para checar cómo está este rodillo.
Vamos a quitar también este perno de aquí para seguir internándonos en la cabeza de fuerza para ver qué es lo que nos encontramos. Ok, en este punto voy a probar el tema del tensor de la cadenilla. Si es que yo suelto el tensor, tiene que volverse solo. Y si yo aplasto, tiene que quedarse ahí. De nuevo, volvemos en sentido antihorario. Y luego simplemente soltamos. Está bien el tensor. Esta parte es un punto crítico del desarme. Recuerden que el cilindro y el pistón están bien, pero ¿qué pasa? Si nosotros sacamos el pistón del cilindro, lo que va a pasar es que se van a descomprimir los anillos, ya no van a volver a su posición original y obviamente nos va a quedar consumiendo aceite. Entonces aquí lo importante es sacar suavemente y obligatoriamente tienen que hacer esto para cambiar el empaque de aquí abajo, si no va a quedar botando aceite. Vamos a sacar suavemente, con muchísimo cuidado. Y simplemente sacamos el seguro. Ok, desde esa parte tengan más cuidado porque ahí suele resbalarse y suele ir saliendo con todo. Ok, hasta ahí, ¿sí ven? Entonces ahí ya podemos meter el quitaseguros, quitamos el seguro, sacamos el bulón y el pistón sale con todo el cilindro. Hasta ahí. Ok, eso es todo. Aquí tenemos ya la empaquetadura. Y quiero contarles un secreto. Bueno, para todos los que vivimos aquí en Ecuador, es bien sabido que este tipo de motores cadeneros especialmente, supuestamente vienen bajo la marca Sukira, bajo la marca Axo, marca, incluso Ranger, también vi que había sacado un motor de estos. Viene en este caso en la marca Motor 1 y la más famosa en la marca Factory, pero todos estos motores son de la misma fábrica, son de la empresa Sonshen. Sonshen les fabrica estos motores a los diferentes distribuidores y vendedores que hay aquí, porque simplemente son importadores. Importan ya las motos, tal vez desarmadas, y luego las arman aquí en el país y les sacan bajo diferentes nombres. Por ejemplo, esta sale bajo la marca Motor 1. Pero todo de esta motocicleta le puede dar de la Factory CB250, de la T4 y de otros modelos que también hay aquí. ¿Sí ven? Aquí dice ZD, el nombre del fabricante, que vendría a ser Sonshen. No sé, tal vez aquí hay alguna variación con los importadores que tal vez disminuyan la calidad por algún motivo y los vendan más baratos, porque por ejemplo esta moto es mucho más barato que una Factory 250, pero sin embargo, al menos se ve que es del mismo fabricante y se ve que es el mismo motor. Ahora, si disminuyen la calidad, pues ahí sí ya es cuestión de los importadores y realmente no tengo esa información. Bien. Pero no sé, tal vez la Factory por tener un poco más de fama o la Sukida por tener un poco más de fama es más cara. No entiendo cómo funciona el tipo de mercado, pero es cierto que el motor es de la misma fábrica. Ahora estamos con la parte alta desarmada y no encuentro nada de preocupación. No hay absolutamente nada, no hay señal de desgaste. Aquí hay una pequeña señal de desgaste. ¿Sí ven? Una pequeñísima, pero aquí justamente, pero es mínimo el desgaste que tiene y realmente no es para que produzca ruido. Ahora, tema de pistón, cilindro, anillos están completamente bien. Prendamos la luz. No tiene rayaduras, no tiene señal de pistoneo, el pistón también está bien, está apretadito. Entonces no va por ahí la cosa.
Lo único que tenemos en duda es el tema del árbol de levas, que sí vemos con una fuga bastante excesiva, al menos en este rodillo de aquí. Tal vez está golpeando este rodillo, pero ¿y por qué no golpea siempre? ¿Por qué golpea solo cuando está frío? Eso es lo que no entiendo. Porque si estuviera malo, incluso al calentar se golpeara más. Tengo el árbol de levas, tiene una leve fuga, pero nada de preocupación. Y vamos directamente a la biela, para eso también habíamos desarmado. Para llegar hasta la biela, aquí tenemos la biela. Se prueba, bueno, de una forma no tan técnica, se prueba así. Y si de pronto produce ruido, pues es ahí el problema, pero en este caso no. Ok. Presión de... O sea, temas de lubricación ahorita yo estoy descartando, porque si faltara lubricación, yo en la parte alta me encontrara algunos componentes sobrecalentados, algunos componentes también en mal estado, rayados, y eso no es el caso, está todo lubricadito. Más que todo ya comienza a tender a los metales a tomar un... Más que todo los metales tienden a tomar un color negro, negro rojizo, por el tema de las quemaduras. Entonces, la verdad que no veo tema de recalentamiento arriba. Y ahorita girando lo que es... Girando el cigüeñal, se da la vuelta muy suave. Quiero que vean la bomba de aceite. A pesar de que ahí ya no hay aceite adentro, seguramente hay algún poquito y eso está bombeando. Tranquilamente. La bomba de aceite está bombeando bien. Y pues es ahí cuando uno se pierde completamente. ¿Dónde está el ruido? Ahí es suerte de prueba-error. Ok, si nosotros volvemos a armar todo, tal vez cambiamos la cadenilla porque está extendida. ¿Y qué más cambiamos? Tal vez cambiamos los rodamientos del árbol de levas. Tal vez cambiemos los rodamientos del árbol de levas. Yo aquí me encuentro algo preocupante. Tengo desgaste en una leva y tengo como que si hubiese arrastrado, sobrecalentado este rodillo de acá. Si ven, está amarillento, negro. Y eso me da que pensar que tal vez este rodillo de aquí está arrastrándose encima de la carcasa. Pero la carcasa no tiene desgaste. Entonces aquí es asumir las cosas y tratar de verificar todo milimétricamente para ver qué es lo que se cambia. Porque ahorita mismo, si ustedes me preguntan, la moto no tiene absolutamente nada. No tiene señal de desgaste, señal de recalentamiento, señal de falta de lubricación, no hay. Y hemos desarmado también la tapa de aquí para verificar bomba de aceite y todo eso. Pues está perfecto, no tiene ningún juego. Igual el tema de embragues no tiene juego. Oigan, revisando minuciosamente todos los componentes, tengo un componente que podría, no aseguro, pero podría estar haciendo ruido. ¿Sí ven? Este queda con una fuga enorme. Y yo supongo que cuando la cadena comienza a rodar y no tiene aceite, esto va golpeando. Porque miren la fuga enorme que tiene. Y obviamente esta, la parte interna es metálico. Y quiero que comparen con la nueva que justamente estoy probando ahorita. Aquí entra bien, apretadito. Y acá tiene una fuga enorme. Entonces eso tal vez podría estar provocando. Digo tal vez porque no estoy seguro. No me ha tocado esta falla. Pero si de pronto logro componer una más al libro del manual de fallas y una más aprendida. ¿Ven? Ahí tengo yo. Podría ser ese el problema. Podría ser que esté golpeando esto en contra del bloque motor y eso produzca ese golpe, ese ruido feo. Es que este es metal también. Este es metálico, solo acá la guía es caucho. Aparte esto cuando se reseca también provoca ruido, pero no es el caso. También vamos a intercambiarlo. Ok, el día de hoy voy a volverme cambiapiezas. Bueno, primero, no tan cambiapiezas porque si ven el desgaste enorme que tiene, está fina, prácticamente fina, el tema de la válvula. Y normalmente tiene que ser así, gruesita. Ok, entonces, por desgaste vamos a cambiar válvulas. Aquí tengo, a ver, presenta desgaste en el árbol de levas, desgaste en este rodillo de aquí y rayadura generalmente. Así es que también, como saben decir, por la duda, vamos a cambiar el tema del árbol de levas, vamos a cambiar la cadena, que eso sí necesita porque primero ya está filosa y otro que está bastante extendida. Ok, el tensor estaba casi a tope. Y vamos a cambiar, bueno, y ahí sería tonto no cambiar los balancines. Resulta que esto es lo más barato que hay. De todos estos componentes, esto es lo más barato. Entonces, el par de balancines y las guías.
guías deslizadoras o guías de cadenilla, como suelan llamarle. ¿Por qué? Porque tiene una fuga excesiva en una de sus guías. ¿Okay? Justamente en esta. Entonces, vamos a cambiar todos estos componentes que tengo aquí. Ahí abajo ya revisé, no tiene nada, la biela completamente intacta. O sea, el motor en sí está prácticamente nuevo. Sucio sí, pero nuevo. Igual vamos a lavar todo eso. Vamos a cambiar los retenedores, tanto este como este y el de allá también, porque está botando aceite. Y bueno, vamos a cambiar empaques, retenedores y vamos a armar de nuevo, así como está. Y pues ahí sí viene el caso la frase, un Padre Nuestro y ojalá nos quede bien, porque no estamos 100% seguros de qué puede estar produciendo ese ruido tan molesto. Okay, vamos avanzando, cambié ya la cadenilla, está cambiando el árbol de levas, están las guías nuevas y ahí está el tiempo de motor. Tiempo, aquí yo tengo ya la cabeza de balancines, esto va con silicona, con poquita silicona, solo en el medio, porque obviamente aquí no va empaque, entonces de ley necesita alguna pega para que se asiente bien y para que no quede filtrando aceite, ok. Aquí sí va empaque, antes ya lo pusieron silicona, supongo que estaba saliéndose. Aquí va un empaque y un O-ring, y posteriormente ya va montado todos estos componentes. Tengo yo los componentes viejos, vamos a ver, esperando que todo quede bien, que se quede sin ruido. Y pues no queda más, seguir armando y probar. Vamos a la tarea del montaje. Hemos acabado de montar ya todo el motor y aquí ya tengo el chasis listo para el montaje. Aquí cambiamos todo lo que dijimos, incluimos bujía también. Le dejo, yo nunca aprieto la parte delantera de el calibrador de válvulas, ok, de esta tapita de aquí, para ver cuánto demora en subir aceite. Lo general es 3-5 segundos recién prendida y casi siempre 3 segundos. Entonces eso es lo idóneo para ver, mejor dicho, que esté subiendo aceite hacia la cabeza del motor. Y como ustedes sabían, la moto en frío daba el problema. Cuando estaba completamente fría comenzaba con el problema, así es que ahorita ponemos aceite y prendemos y nos debe dar inmediatamente el problema. Y si no da, pues quiere decir que le atinamos al problema. Entonces ahí yo tengo las cosas que cambié para devolver al dueño. Y bueno, ahorita mismo nos vamos al montaje. Ponemos 2 pernitos nada más. Siempre me gusta poner los pernos de abajo, el carburador, el escape y inmediatamente probar. Bueno, conectar el tema eléctrico y probar. Para, si es que algún problema hay, pues que se nos haga fácil de nuevo bajar el motor. Y si no hay ningún problema, se le deja prendido unos 15-20 minutos. Esto como un tip para todos ustedes si es que arman algún motor. Se le deja prendido unos 15-20 minutos. Generalmente cuando se pone válvulas y se pone balancines nuevos suele volver a aflojarse un poquito. Se le vuelve a calibrar, se le deja prendido otros 15 minutos. Si no hay ningún problema, pues inmediatamente se comienza el armado completo del motor. Caso contrario, si es que hay algún problema, hay algún ruido, de nuevo a bajar, sacar 2 pernos, bajar el motor y bueno, desarmar y buscar qué onda, ok. Entonces eso es el tema del trabajo. Generalmente en mecánica las cosas no están escritas, es un poquito difícil a veces encontrar algunos problemas raros, como es este problema de sonido, y no nos encontramos nada malo dentro del motor. Entonces ahí ya es una suerte de prueba-error, no siempre pasa, y ustedes dirán, cambia piezas, pero para eso no eres mecánico, adivino, pero en fin, en mecánica es lo que toca, porque realmente no tenemos una bolita mágica para frotar y que nos salga inmediatamente la falla. La experiencia, los años, a veces nos hace topar con fallas como esta, que aparentemente no hay ningún problema dentro del motor, sin embargo hay mínimas fugas que puede producir el ruido. Así es que vamos a montarlo y ahora sí, un Padre Nuestro y a ver cómo nos queda esta moto. Yo estoy confiando en mí y estoy pensando que va a quedar quedita, pero vamos a ver qué dice el destino y qué dice el motorcito, si se quiere portar bien o no.
Ok, la hora de la verdad ha llegado, la verdad estoy súper nervioso. Ahorita vamos a prender ya la moto, pusimos el escape, pusimos el carburador y pusimos 2 pernos nada más en los anclajes del motor. Conectamos el tema eléctrico, vamos a ver qué onda, vamos a ver si es que este motorcito queda funcionando al 100%. Les pongo en contexto, el motor al prender en frío tenía un sonido bastante feo, que justamente les dejo al inicio del video por si se saltaron. Y ahorita ya hemos cambiado algunos componentes y vamos a prender, ya tengo puesto el aceite nuevo y vamos a prender a ver. Si es que la moto nos quedara mal, desde ahorita nos quedará con ruido. Ok, conectamos nuestro tanque de prueba, yo lo tengo aquí. Es simplemente una botella con un filtro de salida y tiene un huequito que la gasolina puede circular. Y bueno, esto es completamente en vivo. Como ven, el motor no ha sido encendido para nada. Es más, no sé si prenderá y no sé si conecte todo. Está a ver, tierra, está motor de arranque, eléctrico y bujía, capuchón, listo. Vamos a escuchar si es que queda o no queda. Subiendo aceite, aquí debe haber gran presión de aceite. El humo que sale es por el aceite, cuando lavamos el motor y todo eso se está secando con la calor. A ver, vamos a verificar. Ahí está, si yo acelero tiene que salir gran cantidad. Sí, estamos bien con el tema lubricación, estamos perfectos. Y con el tema ruido, ¿qué les pareció? Vibra un poquito, sí, tiene un sonido de vibración, pero eso es por lo que está solo con 2 pernos. Pero el ruido ese feo que tenía como si fuera biela, realmente ya no tiene. No es cuando las cosas quedan bien a la primera. No sabíamos cuál era la falla. Ahorita estamos apuntando a que las guías de cadenilla estaban flojas y que el árbol de levas tenía fuga en sus 2 rodamientos. Bueno, aparte cambiamos la cadenilla y las válvulas porque tenían desgaste, estaban extendidas, entonces de una vez para completar toda esta reparación. La moto apenas se prendía tenía un ruido horrible, un ruido de golpeo prácticamente inconfundible, no era ni de vibración ni de válvula floja, sino un ruido como si un martillo estuviera adentro cuando se prendía en frío. Resulta que en caliente se apagaba o se quedaba quedita, o sea, se dejaba de sonar por completo. Entonces, ahorita estamos haciendo la prueba respectiva. De nuevo, habíamos prendido completamente en vivo la moto para que ustedes escuchen y sientan la misma emoción que yo siento cuando la moto se prende, queda bien, o la desilusión cuando la moto queda mal. Ok, vamos de nuevo, vamos a prenderla. Completamente quedita, no tiene ningún ruido feo. Tenemos lubricación bien arriba y ahí está el motor, solo ruido del motor, no hay más. Ahora, la prueba final. ¡Qué belleza! Como les decía yo cuando estaba montando el video, hay que dejarla prendida unos 15-20 minutos. Recuerden que todos los componentes de arriba son nuevos, los metales tienden a ceder, entonces a veces queda con ruidito de válvula floja o se aprietan las válvulas incluso. Entonces sacamos estas 2 tapitas para volver a calibrar, 0.08 milímetros aquí atrás y 0.010 milímetros aquí adelante. Listo, entonces esas son las medidas del tema de la calibración de válvulas. Sí, pues bueno, quedamos conformes, estamos terminando la semana de trabajo. Terminamos la semana de trabajo, terminamos con buenas noticias, arreglamos la motocicleta y bueno, esa es una satisfacción muy grande. Con la frase de aquí atrás terminamos deseándoles una linda semana a todos, un buen comienzo de la próxima semana, un abrazo enorme, les leo absolutamente a todos, no te olvides de dejarme tu importante like, tu importante comentario. La frase del canal, no siempre es pérdida, todo es aprendizaje, día a día se aprende algo nuevo. Así es que mis amigos, nos vemos en el próximo video.